Je t'ai souvent dit, sois prudent avec ceux qui sourient trop autour de toi. Ce n'est pas un hasard si je commence par là. Osho a prévenu. Soyez prudent avec quiconque sourit trop autour de vous. Ce sourire n'est pas toujours un signe d'amour ni de bonté. C'est souvent un masque, une couverture pour cacher la peur, la jalousie, la manipulation. L'homme moderne a appris à sourire comme on porte un vêtement. Il le met chaque matin avant de sortir, non pas pour partager sa joie, mais pour se protéger de la vérité. Regarde autour de toi, dans les rues, dans les bureaux, dans les cafés. Tout le monde sourit. Et pourtant, l'air est lourd. Les yeux sont vides. Tu sens cette tension invisible derrière les dents blanches et les paroles polies. Ce n'est pas de la joie, c'est du contrôle. Un sourire appris, mécanique, presque militaire. C'est une stratégie, une manière de dire « je ne suis pas une menace, je fais partie du jeu ». Ce sourire, c'est la monnaie sociale de notre hypocrisie collective. Je n'ai rien contre le vrai sourire. Le vrai sourire ne peut pas être fabriqué. Il surgit quand ton cœur danse, quand il n'y a plus rien à cacher. Mais le faux sourire, celui que la société t'a appris, c'est du poison. Il te déconnecte de toi-même. Il t'oblige à mentir même quand tu souffres, à te montrer heureux même quand ton âme crie. Et le plus terrible, c'est que plus tu portes ce masque, plus tu oublies ton vrai visage. À la fin, tu ne sais plus si tu souris par habitude ou par peur. L'homme qui sourit trop veut souvent te vendre quelque chose, une idée, une image, une sécurité. Méfie-toi de celui qui cherche toujours à plaire. L'amour vrai ne cherche jamais à plaire. Il est brut, parfois inconfortable, toujours vivant. Mais la société, elle, valorise le sourire comme une marchandise. On t'enseigne dès l'enfance à sourire pour obtenir ce que tu veux, un bon point, une promotion, une approbation. Et ainsi tu grandis dans le mensonge. Tu souris pour survivre, pas pour vivre. Je te dis cela parce que j'ai vu des gens détruire leur authenticité à force de vouloir être aimés. Ils deviennent des miroirs pour les attentes des autres. Le sourire devient un uniforme. Tu peux voir la même expression sur les visages des politiciens, des prêtres, des vendeurs, des gourous. Tous affichent le même sourire contrôlé, soigneusement poli. Mais derrière, il n'y a rien. Une peur immense d'être vus tels qu'ils sont vraiment. Le vrai danger n'est pas seulement dans le mensonge des autres, mais dans le tien. Quand tu crois que ton sourire t'aide à survivre, tu oublies qu'il t'empêche de vivre. Tu deviens prisonnier de ton propre masque. C'est ainsi que la société t'a domestiqué. Elle t'a appris à avoir peur de la sincérité, parce que la sincérité dérange. Si tu es vrai, tu es imprévisible. Tu ne peux pas être contrôlé. Tu deviens libre. Et la société n'aime pas les êtres libres. Elle préfère les gens polis, bien élevés, souriants, et morts à l'intérieur. Sourire n'est pas le problème. Le problème, c'est le besoin de sourire pour être accepté. Quand le sourire devient une obligation, il devient une prison. Et celui qui sourit trop, celui qui ne laisse jamais voir son ombre, celui-là est dangereux. Parce qu'il a refoulé sa colère, sa tristesse, son authenticité. Et ce qui est refoulé cherche toujours à sortir. L'explosion viendra. Derrière un sourire permanent, il y a toujours une tempête qui gronde. Je te parle de cela parce que tu vis dans une époque où tout le monde joue à être heureux. Regarde les réseaux sociaux, des visages figés dans des sourires parfaits, des vies prétendument comblées. Et toi, tu te compares. Tu crois que tu es le seul à souffrir, le seul à douter, le seul à te sentir vide. Non. La vérité, c'est que la plupart des gens que tu admires derrière leurs écrans sont en train de se noyer dans le silence de leur propre façade. Ils sourient parce qu'ils ont peur que leur vérité ne soit pas aimée. Et alors, je te pose cette question. Combien de fois as-tu souri sans le sentir? Combien de fois as-tu dit « tout va bien » alors que ton cœur saignait? Ce sont ces moments-là qui te volent ton authenticité. Petit à petit, tu oublies le goût de la sincérité. Tu vis dans la politesse, dans la bienséance, dans la peur d'être jugé. Mais la vie ne commence que quand tu cesses de jouer un rôle. Le jour où ton sourire sera vrai, il n'aura plus besoin d'être constant. Il surgira naturellement, comme un parfum qui ne cherche pas à séduire. Alors oui, sois prudent avec ceux qui sourient trop, mais sois encore plus prudent avec ton propre sourire. Regarde-le en face, observe d'où il vient. Est-il né de ton centre ou d'une peur d'être rejeté? Si ton sourire vient du cœur, il guérira. S'il vient de ton mental, il manipulera. Et c'est là toute la différence entre la lumière et l'ombre. Tu vois, le sourire est devenu un symbole de contrôle. C'est une armure subtile, un outil de pouvoir. L'homme qui sourit sans cesse t'empêche de le voir réellement. Il crée une distance,
Tu crois le connaître parce qu'il est aimable, parce qu'il parle doucement, parce qu'il a l'air spirituel. Mais en vérité, tu n'as touché que la surface. Ce sourire est son mur, et plus il sourit, plus le mur devient épais. Les gens ont peur de montrer leur visage nu. Ils ont oublié la beauté de la vulnérabilité. Montre une larme, et le monde te dit « Sois fort ». Montre ta colère et on te dit « Ce n'est pas spirituel ». Alors tu apprends à cacher tout cela derrière un sourire. Et à force de dissimuler, tu perds le contact avec ton être intérieur. Ce sourire est devenu ton identité. Mais ce n'est pas toi. C'est pourquoi je te dis, méfie-toi des gens qui sourient trop. Ils ne te montrent pas leur vérité. Ils te montrent leur personnage. Et ce personnage n'est pas vivant. Il est mécanique, prévisible, parfaitement adapté aux attentes des autres. Il a appris à dire les bons mots, à faire les bons gestes, à se comporter comme un être positif. Mais la positivité forcée est une forme d'hypocrisie. Elle détruit la spontanéité. La vraie vie n'est pas toujours lumineuse. Elle a des ombres, des contrastes, des tempêtes. Et pourtant, c'est dans ces tempêtes que tu découvres ta vérité. Celui qui sourit tout le temps fuit la profondeur de la vie. Il choisit la façade au lieu de la vérité. Il a peur d'être vu dans sa nudité intérieure. Et comment aimer quelqu'un que tu ne peux même pas voir vraiment? Regarde les saints de ce monde, les prêtres, les maîtres autoproclamés qui prêchent la paix avec un sourire figé sur le visage. Leur sourire est un piège. Ils veulent te séduire, te convaincre, t'enchaîner. Ils te donnent un visage de paix pour cacher leur soif de pouvoir. Le vrai sage n'a pas besoin de te sourire. Sa présence suffit. Elle est silencieuse, nue, vraie. Tu ressens sa paix. Tu ne la vois pas sur ses lèvres. Tu la sens dans son silence. Je ne dis pas que celui qui sourit est faux. Je dis que celui qui a besoin de sourire tout le temps est dangereux. Il n'a pas encore rencontré sa propre douleur. Et un être qui n'a pas rencontré sa douleur devient manipulateur sans le savoir. Il projette sur les autres une image de perfection. Et cette image, à long terme, te rend malade parce que tu te compares à elle. Tu te dis, pourquoi lui est-il toujours en paix et pas moi? Tu ne comprends pas que cette paix est une imitation, une prison dorée. Je me souviens d'un homme venu me voir, il y a longtemps. Il me disait, « Osho, j'ai appris à sourire à tout le monde. J'ai lu dans les livres spirituels qu'un sourire est la clé du bonheur. » Il souriait en parlant, il souriait même en pleurant. Son visage était crispé, comme figé dans la politesse. Je lui ai dit, « Arrête !» Il m'a regardé, choqué. « Pourquoi ?» m'a-t-il demandé. Et j'ai répondu, « Parce que ton sourire est faux. Il te tue à petit feu. Tu as peur de ta vérité. » Et à ce moment-là, pour la première fois, il s'est effondré. Il a pleuré sans sourire. Et c'est ce jour-là qu'il a commencé à vivre. Un sourire vrai naît de la compréhension, pas de la peur. Il ne vient pas d'un effort. Il surgit quand tu vois la beauté du monde tel qu'il est, même avec ses imperfections. Mais pour voir cela, il faut d'abord mourir à ton personnage. Mourir au besoin de plaire, de séduire, d'être reconnu. Le sourire de l'éveil ne cherche pas à convaincre. Il ne cherche même pas à exister. Il apparaît naturellement, comme une fleur au printemps, sans plan, sans stratégie. Tu crois peut-être que sourire fait de toi une bonne personne. C'est ce que la société t'a enseigné. Sois gentil, sois positif, souris. Mais la bonté n'a rien à voir avec le sourire. Un être vrai peut être silencieux, sévère, tranchant, et pourtant rempli d'amour. Et un être faux peut être doux, poli, et pourtant vide d'amour. La douceur sans vérité n'est qu'une stratégie. Et la vérité sans douceur est encore une bénédiction, parce qu'elle te libère. Alors je te pose une autre question. Pourquoi as-tu peur de montrer ton visage sans masque? Pourquoi penses-tu que ta tristesse est une faiblesse? Tu vois, c'est cela que la société a fait de toi. Elle t'a volé ta sincérité. Elle t'a appris à performer. Elle t'a fait croire que l'authenticité est dangereuse. Et maintenant, tu vis dans la peur d'être vu. C'est pourquoi tu continues de sourire. Parce que si tu arrêtais, même un instant, toute la structure de ton ego s'effondrerait. Mais cet effondrement est nécessaire. Il est la porte de la liberté. Quand tu n'as plus besoin de sourire pour être accepté, tu redeviens vivant. Tu n'as plus besoin de séduire, de convaincre, d'impressionner. Tu peux être vrai simplement. Et dans cette vérité, un sourire authentique peut naître. Pas avant. Le plus dangereux des sourires n'est pas celui du politicien ni du commerçant. C'est celui du spirituel. Celui qui dit « Je suis en paix, je suis amour, je suis lumière ». Regarde bien son visage.
Son sourire est parfait, trop parfait. Derrière lui, il y a une immense peur, la peur d'être humain. Ces gens veulent être divins sans avoir traversé leur humanité. Ils veulent être purs sans jamais affronter leur bout. Et parce qu'ils refusent leur ombre, ils la recouvrent d'un sourire. J'ai vu des milliers de chercheurs spirituels tomber dans ce piège. Ils méditent avec un sourire artificiel. Ils récitent des mantras en affichant une joie forcée. Ils ont remplacé la sincérité par l'image. Ils ont transformé la spiritualité en théâtre. Et plus leur sourire est grand, plus leur cœur est vide. Parce qu'ils ne cherchent pas la vérité. Ils cherchent à paraître éveillés. Le sourire spirituel est devenu une industrie. Regarde les maîtres autoproclamés, les influenceurs, les coachs. Tous affichent ce même visage paisible, cette même voix douce, cette même façade d'amour inconditionnel. Mais si tu les observes longtemps, tu verras la tension dans leurs yeux. Tu verras la peur d'être contredit, la peur de perdre leur image. Ce n'est pas la paix, c'est la performance. Ils ne vivent pas dans la vérité, ils vivent dans la mise en scène de la vérité. Et je te le dis, la véritable paix ne sourit pas toujours. Parfois elle pleure, parfois elle crie, parfois elle reste silencieuse. Parce qu'elle n'a pas besoin d'être belle, elle est. Elle ne cherche pas à séduire, elle ne cherche pas à convaincre. Le vrai maître ne cherche jamais à paraître lumineux. Il t'invite à voir ta propre obscurité. Et s'il te fait sourire, ce n'est pas parce qu'il joue un rôle, c'est parce que sa présence fait tomber tes masques. Le sourire spirituel est une drogue. Il donne l'illusion de la tranquillité, mais il t'endort. Il te détourne de la vraie transformation. Il te fait croire que tu es déjà arrivé, que tu es positif, aligné. Et pendant que tu souris, ta colère continue de fermenter en toi. Tes blessures restent intactes, simplement recouvertes d'un vernis sacré. Ce sourire n'est pas guérison, c'est anesthésie. Je te demande d'observer en toi cette hypocrisie subtile. Quand tu souris pour montrer que tu es en paix, qui essaies-tu de convaincre? Toi-même ou les autres? Tu vois, la vraie spiritualité ne cherche pas à convaincre. Elle ne cherche même pas à plaire. Elle est souvent inconfortable, dérangeante, violente parfois. Elle détruit tes illusions, elle brûle tes masques. C'est un feu, pas une fleur en plastique. L'éveil n'est pas un sourire éternel. C'est une mort. La mort de tout ce que tu croyais être. Et quand cette mort arrive, tu pleures, tu trembles, tu luttes. Mais si tu vas jusqu'au bout, au-delà de la peur, quelque chose de nouveau naît. Et alors, peut-être, un sourire véritable surgira. Pas un sourire qui cache la souffrance, mais un sourire qui naît de la compréhension profonde de la vie, de son absurdité et de sa beauté. Les gens croient qu'un être éveillé doit être doux, tranquille, toujours aimant. C'est une illusion. Bouddha a ri, mais il a aussi été silencieux pendant des jours. Jésus a parlé d'amour, mais il a aussi renversé les tables du temple. La vérité n'a pas une seule expression. Elle peut être sourire, elle peut être larme, elle peut être cri. Elle est vivante. Et tout ce qui est vivant change de forme. C'est pourquoi le sourire figé est toujours faux. Il appartient à la mort. Quand tu rencontres quelqu'un qui ne sourit pas tout le temps, ne le juge pas. Peut-être est-il plus vivant que toi. Peut-être ne joue-t-il pas le jeu de la façade. Peut-être a-t-il le courage d'être vrai, même si sa vérité dérange. L'authenticité n'a pas besoin d'être agréable. Elle a besoin d'être entière. Un être vrai peut te mettre mal à l'aise, parce qu'il ne porte pas de masque. Mais c'est justement cela qui te réveille. Je te dis, cesse de chercher la beauté dans le sourire, cherche la beauté dans la vérité. Même si cette vérité est sombre, elle est pure. Même si elle te fait pleurer, elle t'élève. Parce que la douleur vécue consciemment devient lumière. Mais le sourire forcé, lui, t'enferme dans une nuit douce et trompeuse. Il t'endort, il te maintient dans une illusion confortable. Regarde les visages dans les temples, dans les ashrams, dans les églises. Regarde ces sourires paisibles, presque identiques. Ce ne sont pas des visages vivants. Ce sont des masques sculptés par la peur. Derrière eux, il y a la honte d'être humain. L'homme veut paraître divin, mais il n'a pas encore accepté sa propre humanité. Et sans cette acceptation, aucune transformation n'est possible. Je ne veux pas que tu sois spirituel. Je veux que tu sois réel. Et si ta réalité, en ce moment, est pleine de confusion, de colère, de douleur, alors sois cela. Pleure, crie, ris, mais sois vrai. Parce que de cette vérité naîtra une paix que tu n'as pas à feindre. Un jour tu souriras à nouveau, mais ce sourire-là sera sans spectateur, sans intention, sans but. Ce sera ton sourire, pas celui de la société.
Tu vois, le sourire n'est qu'une extension de ton ego. L'ego adore paraître aimable. Il veut être accepté, admiré, respecté. Il se nourrit du regard des autres. Et quoi de mieux qu'un sourire pour séduire le monde? C'est le plus ancien outil de manipulation. Derrière lui, le mental dit « Regarde-moi, je suis gentil, je suis inoffensif, je suis bon. » Mais ce n'est pas la bonté, c'est la peur. La peur de ne pas être aimé, la peur de ne pas être vu. L'ego sourit parce qu'il ne supporte pas le vide. Il ne sait pas rester nu. Il a besoin de créer une image pour exister. Et plus l'ego est fragile, plus le sourire devient grand. C'est pourquoi tu vois souvent les plus blessés porter les plus larges sourires. Ce n'est pas de la joie, c'est une armure. Une tentative désespérée de dissimuler la plaie. L'ego sait que s'il montre sa douleur, il perdra le contrôle. Alors il maquille tout avec de la positivité. Regarde ton propre sourire. Combien de fois l'as-tu utilisé pour éviter une confrontation? Pour échapper à un silence inconfortable? Pour cacher ta vulnérabilité? Le sourire est devenu un langage social, une monnaie de survie. Mais l'amour véritable n'a rien à voir avec cela. L'amour n'est pas poli. L'amour ne se soucie pas de paraître agréable. L'amour est vrai, et parfois la vérité n'est pas belle à voir. C'est pourquoi l'homme moderne ne sait plus aimer. Il ne sait qu'agréer, il séduit, il charme, il sourit. Et il appelle cela amour. Mais ce n'est qu'un échange d'illusions. Deux masques qui se rencontrent, deux égos qui négocient. Chacun joue son rôle, le fort, le doux, le joyeux. Et tout le monde a peur de se montrer nu, brut, sans sourire. Parce que la nudité intérieure effraie. L'amour authentique exige cette nudité. Mais la société t'a appris à te cacher, même dans l'intimité. L'amour n'a pas besoin de sourire. Il peut être silencieux, grave, vulnérable. Un regard honnête peut être 1000 fois plus aimant qu'un sourire forcé. Mais cela, peu de gens le comprennent. Ils croient qu'aimer, c'est faire plaisir. Qu'aimer, c'est toujours dire oui. Et c'est ainsi qu'ils tuent lentement leur vérité, leur feu intérieur. Le sourire devient alors un mensonge partagé, un pacte tacite. Je te mens, tu me mens, et nous appelons cela harmonie. Mais il n'y a pas d'amour sans vérité. Et la vérité, parfois, ne sourit pas. Elle tranche, elle dérange, elle brûle. Si ton amour est vrai, il ne peut pas toujours être doux. Il doit parfois être dur, brutal même, parce qu'il veut te libérer, pas te conforter. C'est cela le paradoxe. Seul celui qui ose être vrai peut vraiment aimer. Les autres ne font que jouer à l'amour. Je me souviens d'une femme qui m'a dit un jour « Mon mari sourit toujours, mais je sens qu'il n'est pas là. » Et je lui ai répondu « Parce que son sourire est une barrière. Il te protège de sa vérité, mais il se protège aussi de toi. » Nous utilisons le sourire comme une arme subtile contre la proximité, parce que la proximité demande la transparence, et la transparence fait peur. Si tu veux aimer, il faut oser être vu. Et si tu veux être vu, tu dois être nu, sans masque, sans sourire calculé, sans personnage. Le sourire est l'armure de l'ego. L'amour est la mort de l'ego. Voilà pourquoi ils ne coexistent pas facilement. Le sourire de l'ego dit « Regarde comme je suis bon ». L'amour vrai dit « Regarde, voilà qui je suis ». Ce sont deux mondes différents. Le premier cherche la reconnaissance, le second cherche la vérité. Le premier a peur de la perte, le second ne craint rien, car il n'a plus rien à protéger. Mais les gens préfèrent la sécurité du faux amour au vertige du vrai. Ils préfèrent la façade d'un couple heureux aux profondeurs du silence partagé. Ils préfèrent un sourire vide à une vérité inconfortable. C'est plus facile. Cela demande moins de courage. Mais à quel prix? À force de mentir, ton cœur s'assèche. Tu souris, mais ton sourire ne touche plus personne. Tu dis « je t'aime », mais ta voix ne vibre plus. Tu vis, mais à travers un rôle. Je veux que tu vois le mensonge dans lequel tu vis, parce que voir, c'est déjà se libérer. Observe ton sourire devant un miroir. Regarde-le profondément. Si tu sens de la peur, de la tension, alors arrête. Respire. Laisse ton visage redevenir nu. C'est là que commence la véritable transformation, quand tu cesses de paraître heureux et que tu choisis d'être vrai. Le vrai bonheur ne dépend pas d'un sourire. Il naît du silence intérieur, de cette paix qui n'a pas besoin d'être affichée. Un jour, quand tu seras vraiment libre, tu souriras peut-être à nouveau. Mais ce sourire ne sera pas une arme ni un masque. Ce sera la trace d'une acceptation totale de toi, du monde, de la vie telle qu'elle est. Et à ce moment-là, tu ne souriras plus pour quelqu'un. Tu souriras parce que tout en toi danse.